Kamboja sei apoia Timor-Leste hodi kria sistema dijitalizasaun ba karta kondusaun. Hafoin enkontru Ministru Transporte Telekomunikasaun Kamboja ho nia delegasaun, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, agradese ba Ministru Transporte Telekomunikasaun Kamboja ne'ebé sei apoia Timor-Leste iha parte tékniku nian, hodi bele kria sistema dijitalizasaun ba karta kondusaun. Ami na'in-rua simu duni Ministru Postas e Telekomunikasoens Kamboja ninian, nia mai vizita, nune'e mós mai halo kooperasaun liuliu iha área dijitál. Ne'ebé ha'u hato'o primeiru kongratula ba Ministru Telekomunikasoens i Transporte, ke konsege ona pasu ida ba oin, liuliu iha área dijitál. Ne'ebé agora, hotu-hotu, kaer kareta karik, sai motór karik, imi iha ona karta kondusaun, ema dehan driver license ida ho dijitál nian, sistema dijitál. Nune'e mós rejistu ba kareta, sira mós hanesan. Mas iha tan área sira seluk, sira kontinua fó apoiu ita, liuliu iha área téknika, i neste momentu iha área dijitalizasaun ninian. Ba futuru sei koopera. Durante ne'e Kamboja fó apoiu tomak ba Timor-Leste nia prosesu atu sai membru plenáriu, inklui mós servisu hamutuk nu'udar nasaun observadór. Aleinde ne'e Kamboja mós apoia ona Timor-Leste iha setór ekonomia, turizmu, edukasaun no seluk tan. Andrea Caldeira, Dilma Sujeti, GMN.